كانوا قليلا من الليل ما يهجعون وبالأسحار هم يستغفرون. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. عام الوفود. ТӀаккха тобанаш, делегацеш тӀеюхуш долу шо. العام التاسع للهجرة. Я исалгӀа шо хиджри. سمي العام التاسع للهجرة بعام الوفود. عام الوفود аьлла цӀе яьккхина я исалгӀа шара хиджри, حيث بدأت وفود القبائل العربية في التوافد على المدينة. ХӀунда аьлча Ӏарбойн тайпанашах тобанаш, делегацеш тӀеэха юьйлаелира Мединате. لإعلان إسلامهم, шайн бусулба дин шаьш тӀеэцна хилар гучудоккхуш, ومبايعة الرسول صلى الله عليه وسلم, элчанна байӀат деш. وقد ذكر كتاب السيرة, сират язйина, жайна язйина болу Ӏелимнаха хьахийна, أن عدد الوفود بلغ 60 وفدا. ТӀаккха тӀеоьхуш долу адам, и делегацеш, уьш 60 делегаци хилла цигахь. منها البخاري وفد تميم. ذكر منها البخاري وفد تميم. Цунах эцу тобанашах хьахийна Бухарис Тамим тоба а, церан делегаци а, وفد عبد القيس а, وفد بني حنيفة а, وفد نجران. Иштта Наджран, الذي لم يسلم, церан делегацис бусулба дин тӀе ца эцна, ورضي بالجزية, джизья яларца реза хилла уьш. وفد الأشعريين وأهل اليمن. Иштта ашӀари олуш долу тайпа а, церан делегаци Йемен охӀлахь, وفد دوس, Абу ХӀурайри тайпа, церан делегаци а, وفد طيء وعدي بن أبي حاتم الطائي وغير ذلك. Иштта кхидӀа йолу тобанаш а, элчан, صلى الله عليه وسلم, тӀеоьхура уьш Мединате исалгӀа шарахь. Тоба шаьш бусулба дин тӀеэцна хилар билгалдоккхуш, шаьш элчанна байӀат деш, кху цунна муьтӀахь хуьлуш. حج أبي بكر رضي الله عنه بالناس. العام التاسع من الهجرة. لم يحج الرسول صلى الله عليه وسلم عام الفتح، ولكنه اعتمر فقط. Элчано, عليه الصلاة والسلام, Макка хьайоккхучу шарахь хьаьж ца дира цо, делахь Ӏумрат дира деккъа. وأمر أبا بكر رضي الله عنه على الحج. Абу Бакр хьаьжна тӀехӀоттийра элчано, хьаьж цуьнга дойтуш. Цунах гойту вай Абу Бакр элча дӀаваьлча халифа хилар тӀехь хьакъ хилар. ХӀунда аьлча элчано, عليه الصلاة والسلام, ша воцчунахь ламазна хьалхаваьккхина иза, хьаьжна тӀехӀоттийна иза. فخرج في ذي الحجة إلى مكة على رأس 300 من الصحابة. ТӀаккха Зулхьиджа баттахь Макка аравелира иза. ТӀаккха ша коьртехь 300 сахьаби, церан коьртехь волуш. ومعهم 20 بدنة. Цаьрца 20 эмкал йолуш. ونزلت سورة براءة التوبة يوم النحر. Урс хьокхучу дийнахь, гӀурбан дийнахь доьссира Бараъа сурат, Тавба олуш долу. فأرسل النبي عليه الصلاة والسلام عليا برسالة إلى الناس مفادها. Элчано, عليه الصلاة والسلام, Ӏела вахийтара нахе кхайкхош, цу кхайкхаман, цу кехатан чулацам, цу послание ду вай кхузахь рисалани, ша хӀума дӀадовзийтар ду, дахьийтина кехат дац. لا يدخل الجنة إلا نفس مؤمنة. Ялсамане чугӀур ма вац муъмин стаг бен, муъмин сай бен. ولا يطوف بالبيت عريان. ТӀаккха КаӀбат гондахьа берзина бевлла тӀаваф ма дойла, джахилияхь цара деш ма-хиллара. ولا يحج بعد العام مشرك. ХӀара шо дӀадаьллачул тӀаьхьа кхин мушрик стаг вогӀур вац хьаьж дан. ومن كان بينه وبين رسول الله عهد فعهده إلى مدته. Элчанна а, цунна а юккъахь шен барт хилларг, цунна барт шен хене кхаччалц бу аьлла. وهذه المفاصلة مع المشركين, хӀара мушрик нахах хӀара дӀакъастар, كان قد آن أوانها, герга хилира цунна хан, بعد 22 عاما, 22 шо дӀадаьллачул тӀаьхьа, من الدعوة والنبوة والوحي, даӀват дина а, пайхамаралла а, вахью а дуссучера. После 22 лет уже дӀакъастар хилла цу мушрик нахах. Кхин Макка уьш чу буьтур боцуш. Мушрик нах арабаха Жазиратул Ӏарабера аьлла. حجه صلى الله عليه وسلم العام العاشر للهجرة حجة الوداع. ИтталгӀа шарахь хиджри, элчано хьаьж дина, Ӏадика яран хьаьж аьлла долу. خرج صلى الله عليه وسلم في حجة الوداع نهارا بعد أن ترجل, элча аравелира Ӏадика яран хьаьж дан дийнахь, بعد أن ترجل, шен месаш нийсдинчул тӀаьхьа, ادهن, хаза даьтта а хьаькхна, وتطيب, хаза Ӏожа йолчул хӀума а тоьхна, аравелира иза. فبات بذي الحليفة олучу меттехь буьйса яьккхира цо. وقال صلى الله عليه وسلم, пайхамара элира: أتاني الليلة آت من ربي, буьйсанна сан Делера геланча веара суна. فقال, цо элира: صل في هذا الوادي المبارك, хӀокху беркате аренгахь ламаз де. وقل, ахь ала: عمرة في حجة, Ӏумрат хьаьжцана цхьаьна дийр ду, алий. فأحرم بها قارنا, цо ихьрам дихкира цаьршинца цхьаьна, Ӏумрат хьаьжцана дийр ду аьлла. ТӀаккха: ودخل صلى الله عليه وسلم مكة يوم الأحد بكرة من كداء من ثنية العليا. Элча Макка чу велира кӀиран дийнахь Ӏуьйранна Куда олучу меттехула, Саниятул Ӏулья аьлла йолчу меттехь. وطاف للقدوم, эцу Макка чуваларан тӀаваф дира цо, فرمل ثلاثا, сихонца, жимма водуш кепахь. Кхузза тӀаваф, кхузза го тесира цо, ومشى أربعا, важа биссина болу биъ го, меллиш гӀаш воьдуш беккхира цо. ВорхӀ го бу боккхуш, хьалхара кхоъ жимма сихо, важа диъ обычно. ثم خرج إلى الصفا, цул тӀаьхьа Сафа олучу метта аравелира иза. Лам бу-кх Сафа, Марва. فسعى راكبا. Цо саӀю дира, эмкална я цхьана хӀуманна тӀехийна а волуш, говр ялахь. ثم أمر من لم يسق الهدي بفسخ الحج إلى العمرة. Цул тӀаьхьа цо амар дира, шеца хӀадю схьаялийна воцучо хьаьжа дӀа а даккхий, Ӏумрате дерзаде шен хьаьжа. فلما كان يوم التروية توجه النبي صلى الله عليه وسلم إلى منى. Тарвия деношкахьа Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Мина дӀавахара иза. فصلى بها الظهر والعصر والمغرب والعشاء. Эцу Мина олучу меттехь цо делкъа а, малхбуза а, маьркӀажа а, пхьуьйра а ламазаш дира. وبات بها, цигахь буьйса яьккхира цо Минахь. وصلى بها الصبح, тӀаккха Ӏуьйра ламаз дира цо эцу Мина олучу меттехь. Йовму Тарвия. ХӀунда аьлла цунах, Маккахь болу нах كانوا يرتوون من الماء олуш хилла. Хи схьаоьцура цара шайца Маккара. ХӀунда аьлча Мина дӀабахча, цигахь цу хенахь хи ца хилла. Цигахь шайна и хи тоийтархьама. Цундела Йовму Тарвия аьлла цунах. ТӀаккха Зулхьиджа 8-гӀа де ду-кх. فلما طلعت الشمس سار إلى عرفة. Малх схьакхеттачул тӀаьхьа, уже Ӏуьйра Минахь буьйса яьккхина 8-гӀа дийнахьа, Йовму Тарвия, малх схьакхетча Ӏарафат. Уже исалгӀа хуьлу-кх Зулхьиджа. وضربت قبته بنمرة، وضربت قبته بنمرة олучу меттехь цунна четар дӀадуьйгӀира. فأقام بها, цигахь иза Ӏийра, эцу Намира олучу меттехь, хӀинца маьждиг ду моьтту суна цига. حتى زالت الشمس, малх чубуззалц. Аьлчи а, малх زوال الشمس хилалц, нийсса стигал юкъа дӀанисбелча, жима дӀатовжалц. Со Делан ламаза хан ю-кх иза. فخطب الناس وصلى بهم الظهر والعصر. Нахана хутӀба а дина, делкъа а, малхбуза а ламаз дира цо, то есть цхьаьна жамӀ дина. بأذان واحد, цхьана азанца а, وإقامتين, шина къаматца а. Делкъан цхьа къамат, малхбузан ши къамат. ثم راح إلى الموقف. Цул тӀаьхьа мавкъиф олучу метте дӀавахара иза. То есть Ӏарафа йолчу цига. فلم يزل يدعو ويهلل ويكبر حتى زاغت الشمس. ДоӀанаш деш, тӀаккха لا إله إلا الله олуш, الله أكبر олуш, иштта и дуьйцуш Ӏийра иза малх дӀатовжжалц. ثم دفع إلى مزدلفة بعد الغروب. Цул тӀаьхьа малх чубузначул тӀаьхьа Муздалифа олучу метте схьавеара иза. وبات بها, цигахь буьйса яьккхира цо. وصلى الصبح, Ӏуьйра ламаз дира цо цигахь. ثم وقف بالمشعر الحرام حتى أسفر. Цул тӀаьхьа МашӀарул-Хьарам олучу меттехь сецира иза, сирла яллалц. ثم دفع صلى الله عليه وسلم قبل طلوع الشمس إلى منى. Цул тӀаьхьа иза малх схьакхетале хьалха Мина дӀавахара. فرمى جمرة العقبة بسبع حصيات. ТӀаккха и Жамратул Ӏакъаба цунна ворхӀ тӀулг туьйхира цо, ворхӀ тӀулг кхуьссира цо. وفي ثلاثة أيام التشريق كان يرمي في كل يوم منها الجمرات الثلاث ماشيا بسبع. Иштта айямут ташрикъ, гӀурба динчул тӀаьхьа долу денош. Эцу деношкахьа цо тӀулг кхуссура хӀора дийнахьа, тӀаккха кхаа дийнахь чохьа ворхӀ тӀулг кхуссура цо, кхаа жамара, хьалхара, шолгӀа, кхоалгӀа лаьтташ бу и богӀамаш. ХӀинца боккха цхьа пен бу моьтту суна цига. ТӀаккха гӀаш вода а воьдуш. ВорхӀ тӀулг кхуссура цо. يبدأ بالتي تلي الخفيف، ثم الوسطى، ثم بجمرة العقبة. То есть цул тӀаьхьа хиф, то есть хиф олуш йолчунна тӀе тухура цо, цул тӀаьхьа юккъера лаьттачунна тӀе тухура цо, цул тӀаьхьа Жамратул Ӏакъаба олучунна тӀе тухура цо. ويطيل الدعاء عند الأولى والثانية. Первый, шолгӀа и богӀам болчохь дуккха а доӀа дахдеш лаьттара иза. ونحر صلى الله عليه وسلم يوم نزوله منى. Мина ша охьавоьссинчул тӀаьхьа элчано урс хьаькхна. وأفاض إلى البيت. Цул тӀаьхьа КаӀбате хьавеара иза. فطاف به سبعا. ТӀаккха цул тӀаьхьа цо ворхӀ го баьккхира тӀавафан. ТӀаваф деш КаӀбатан. ثم أتى السقاية فاستسقى. Цул тӀаьхьа хи долчу метте схьа а веана, хи ийцира. ثم رجع منى. Цул тӀаьхьа Мина юхаверзира. ثم نفر باليوم الثالث. Цул тӀаьхьа кхоалгӀа дийнахь хьавеара, дӀавахара иза. فنزل المحصب. Мухьассаб олучу метте сецира иза, тӀулгаш кхуссуш йолу. وأعمر عائشة من التنعيم. Ӏаишате Ӏумрат дихкийтира цо ТанӀим олучу меттера. ثم أمر بالرحيل. Цул тӀаьхьа дӀадахарца омар дира цо, новкъа бовларца. ثم طاف للوداع. Цул тӀаьхьа Ӏадика яран тӀаваф дира цо, уже Макка арабовлучу хенахь. وتوجه إلى المدينة. Цул тӀаьхьа Мединате юхавирзира иза. وكانت هذه الحجة تسمى حجة الوداع. ХӀокху хьаьж Ӏадика яран хьаьж олура. ХӀунда, لأنه صلى الله عليه وسلم لم يحج بعدها. Цул тӀаьхьа кхин хьаьж цо ца дина дела. Цул тӀаьхьа дӀакхелхина элча, عليه الصلاة والسلام. عمراته, цуьнан Ӏумраташ. اعتمر عليه الصلاة والسلام بعد الهجرة أربع عمرات. Элчано диъ Ӏумрат дина хӀижрат динчул тӀаьхьа. كلهن في ذي القعدة إلا التي مع حجته. Шадерриш Зулкъаъда баттахь дина цо, тӀаьххьара ша хьаьжца деш дерг дисалц иза Зулхьиджа баттахь дина. Дуьххьарниг Ӏумратул Хьудайбия ду, وهي أولاهن سنة 6. Иза дуьххьарниг ду цо ялхолгӀачу шарахь дина. حينما صده المشركون عن البيت. Мушрик нахах уьш хьаьж дан, иза КаӀбата юхатоьхна йолу хан ю иза. الثانية, шолгӀаниг, عمرة القضية في العام المقبل، دخل مكة فأقام بها ثلاثا، ثم خرج بعد إكمال عمرته. Иза доькхуш цара дина долу, тӀаккха Ӏумра ду иза, юха тоьхначул тӀаьхьа тӀедогӀуш долчу шарахь. Макка чу ван ца ваьккха а дийна, Ӏийна, цул тӀаьхьа Ӏумрат дина юха вирзира иза. الثالثة, кхоалгӀа долу Ӏумрат, عمرته التي قرنها مع حجته. Шен хьаьжцана цхьаьна дина долу Ӏумрат ду. الرابعة, доьалгӀа долу Ӏумрат, عمرته من الجعرانة олучу меттера цо дина Ӏумрат. لما خرج إلى حنين, Хьунайне араваьллачу хенахь. ثم رجع إلى مكة, цул тӀаьхьа Макка хьа а веана, فاعتمر من الجعرانة олучу меттера Ӏумрат дихкира цо. ففي الصحيحين عن أنس بن مالك قال. Анас бин Маликера дуьйцу: اعتمر رسول الله عليه الصلاة والسلام أربع عمر. Элчано, Ӏалайхиссалам, диъ Ӏумрат дира, كلهن في ذي القعدة, Зилкъаъда, то есть баттахь дара уьш, ша дерриш а, إلا التي كانت مع حجته, ша хьаж дечу хенахь и Ӏумрат диссалц. عمرة من الحديبية وعمرة من العام المقبل في ذي القعدة، وعمرة من الجعرانة حيث قسم غنائم حنين. Иштта ЖаӀрана олучу меттера Ӏумрат дира цо, حيث قسم غنائم حنين في ذي القعدة. Иштта цо Зулкъаъда баттахь Хьунайн гӀазотехь яьхна йолу хӀонсаш йийкъира цо эцу меттехь. وعمرة مع حجته, и ша хьаж дарца цигахь Ӏумрат дира цо, всего уьш диъ Ӏумрат ду. بعد العودة من الحج, хьаж дечера и юхавирзинчул тӀаьхьа. تجهيز جيش أسامة, Усамат эскар кечдар. بدأ رسول الله صلى الله عليه وسلم في تجهيز جيش إلى الشام. Элча волавелира эскар кечдан Шам дахийта. بعد عودته من حجة الوداع, Ӏадикаран хьаж дина ша юхавирзинчул тӀаьхьа, بشهرين أو أكثر, ши бутт баьллачул тӀаьхьа я кхин дукха. وجعل عليه أسامة بن زيد بن حارثة, эскаран коьрта Усама хӀоттийра цо, وأمره أن يتوجه إلى البلقاء وفلسطين. Палестине, Балкъа олуш йолчу метте цига гӀо аьлла омар дира цо. فتجهز الناس, наха кечам бира, وفيهم المهاجرون والأنصار, царна юкъахь мухӀажирш а, ансараш а бара. وكان معهم أبو بكر وعمر, царна юкъахь Абу Бакр, Ӏумар вара. وبلغ عددهم 3000, церан дагардалар 3000 дара. ولكن هذه الحملة تأخرت بسبب مرض الرسول صلى الله عليه وسلم. Делахь и эскар, тӀаккха и тӀелатар церан тӀаьхьатеттаделира элча цомгуш хилар бахьана долуш. نشاط من واقع ما درست ما أهم ما وقع في العام التاسع من الهجرة. ما أهم ما وقع في العام التاسع من الهجرة. ХӀинца ахь Ӏамийначух, ахь дешначух уггар важный событиш муьлха ю? Девятый шарахь, исолгӀа шарахь хиджри хилла йолу. ما عدد العمرات التي قام بها النبي عليه الصلاة والسلام؟ Маса Ӏумрат дина элчано, وبما سميت حجته؟ Цо дина долу хьаьж цхьазза бен дина а дац, цунна хӀун цӀе яьккхина, ولم, хӀунда а яьккхина. Иштта и цӀе. ما سبب توقف حملة أسامة رضي الله عنه؟ Усамат, цунна и поход, Шам цо еш йолу, и сацар бахьана хӀун хилла? Царна жоьпаш ло, والحمد لله رب العالمين.